Shalom, mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Bengket kita ku bas bahan PJJ-nta minggu enda, 3 seh 9 Mei 2026. Natsta ibuat i bas kitab Heber 12 ayat 3 seh 11, janah temanta emkap nggeluh rikutken si ngena ate Dibata. Mari siperbagesi kerna nats ogenta enda. Kitab Heber enda isina emkap pergegeh nandangi kalak Kristen, erkiteken tupung si enda kalak Kristen melala kal ngalaken kiniseran guna ngikutken Kristus. Melala tekanen-tekanen si mberat, mulai arah dianggap pengkhianat karena mengikut Kristus, dikucilkan dari keluarga, kehilangan status sosial, ras debanna. Adi sinen ka secara fisik, nterem kalak Kristen tupung si enda itangkap janah imasukken ku bas penjara, melala harta-hartana irampas, bahkan melala ibunuh sebagai martir. Erkiteken lalana kiniseran enda, melala kalak Kristen tupung si enda enggo hampir goyah kinitekenna. E maka, kitab enda itulisken guna mpepaguhi kiniteken kalak Kristen tupung si enda, segelah ula mundur ia arah kinitekenna. Kekelengen Tuhan, lit piga-piga poin si menjadi kata pergegeh i bas ayat enda. Si pemena, memandang kepada Kristus. Ayat 3 nina ndai i jenda, "Ukurilah, ukurilah uga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari." Adi bas bahasa Indonesia, "Ingatlah selalu akan Dia." Jadi kitab Heber enda nuruh kita guna ngukuri, guna mengingat, nehenlah penderitaan Jesus. Ketika kita ndatken kiniseran i bas geluh enda, ingetlah Jesus. Ia enggo leben menderita asangken kita. E maka teologi enda sangat bertentangan dengan teologi sukses yang dianut oleh gereja karismatik. Adi teologi sukses nina, "Adi kam anak raja, anak Dibata, pasti kam menjadi orang yang sukses." Tetapi banci siidah i jenda, Tuhan Jesus sendiri pe ngalaken kiniseran. Adi Tuhanta Jesus pe ngalaken kiniseran, mengapa kita anti terhadap penderitaan? Sementara kita adalah pengikutna. Adi sioge pe kari Matius 10 ayat 24 nina, "Seorang murid tidak lebih daripada gurunya, atau seorang hamba daripada tuannya." Enda konteksna Jesus ngutus murid-muridna, janah ingetkenna maka melala kiniseran, penolaken, penderitaan yang akan dihadapi murid-muridna. Ketika ia mengikut Jesus, melala kiniseran. Tapi inget, Jesus enggo leben ngalaken kiniseran, janah seorang murid tidak lebih daripada gurunya dalam hal penderitaan. Si kedua, penderitaan sebagai didikan dari Tuhan. Ayat 6. Iligasna tep-tep kalak si ialokenna jadi anak-anakna. Adi bas bahasa Indonesia, Tuhan menghajar orang yang dikasihinya. Ya. Kata menghajar i jenda labo berarti enda sada hukumen atau Tuhan marah atau Tuhan membenci kita. Tetapi enda emkap sada didiken, seri bagi bapa mendidik anak-anakna. Didikan itu memang proses yang nggak enak, tetapi hasilnya menyenangkan. Ilustrasina seri bagi lit sekalak anak si erlajar piano atena. Awalna anak enda senang ia erlajar piano. Tetapi untuk menjadi pemain piano profesional, lit prosesna. Ia harus disiplin latihan, anak enda harus tiap wari tagangna piano, harus ulihina bagian si salah, gelah ulanai salah. Itegur guruna pe ia, irawai guruna pe ia, segelah banci ia bermain dengan benar. Mungkin anak enda berkata, "Guruku enda kejam kal, engkai maka kejam kal ia man bangku?" Tetapi bertahun-tahun kemudian, anak itu menjadi pemain piano profesional yang terkenal. Enggo menjadi ia pemain piano yang luar biasa bage nina, "Kalau guruku dulu tidak tegas dan tidak disiplin kepadaku, maka saya tidak akan pernah menjadi pemain piano luar biasa seperti ini." Berarti prosesnya memang susah, tetapi hasilnya menyenangkan. Proses Tuhan tidak selalu nyaman, tidak selalu enak, tetapi selalu benar. Didikan Tuhan mungkin menyakitkan, tetapi tidak pernah sia-sia. Seri bagi emas, adi nenndu emas, segelah banci ia menjadi emas yang murni, lit piga-piga tahapenna. Ia harus dibakar, dilelehkan, dan dipisahkan dari kotoran. Jadi proses memang panas, memang menyakitkan. Tetapi kenca dung proses enda, emas itu menjadi berharga, ya. Bage ka pe bas kegeluhenta, Tuhan mengizinkan api i bas kegeluhenta untuk menghancurkan segala ketidakmurnian iman kita. Janah si ketelu, kekelengen Tuhan, tanda yang sah. Ayat 7, "Sebab kiniseran enda ncidahken maka ibahan Dibata kam bagi anak-anakNa." Ayat 8, "Adi la kam iajarken bagi anak-anakNa si deban, labo kam anak si sah, tapi anak haram," nina. Berarti banci sirumusken i jenda, orang yang dihajar Tuhan adalah anak. Tetapi orang yang tidak diajar Tuhan bukanlah anak. Seri bagi kam orang tua, me anakndu nge si ajarkenndu, anak kalak labo ajarkenndu. Adi misalna anakndu la terajarken, mungkin nina kalak, "Ajarken sitik-sitik anakmu enda si anu," nina. Sebab kam bapana. Bage ka pe Tuhan, erkiteken kita emkap anakNa, maka kita iajarkenNa. Adi la kita anakNa, labo iajarkenNa. Mungkin kam pernah ngerana bagenda, "Engkai maka ketika aku ndeher ras Tuhan, tutus ateku ngikutken Tuhan, erlalana perbebenku. Mbarenda sope lenga aku tutus ngikutken Tuhan, lenga bo melala perbebenku. Kenca aku tutus ngikutken Tuhan, erlalana perbebenku." Berarti kam sudah menjadi anak yang sah, ya. E maka rusur sibahan andingenna endesken pohon. Semakin tinggi pohon itu, semakin kuat tantanganna. Ergegehna angin guna menggoncangkan pohon itu. Erbuena buah pohon itu, ermelalana tantangan. Itangko kalak buahna, ibenteri kalak buahna. Memang ertutusna kita ngikutken Tuhan, erbuena kin tantangan si hadapi. Tapi ingatlah, maka Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Si keempat, kiniseran segelah nggeluh ngikutken si ngena ate Dibata, ya, janah enda si menjadi temata. Ayat 11 nina, "Asum kita iajarken ceda ateta, la siakap meriah. Tapi dungna, kita si enggo terdidik pengajaren e erbanca kita nggeluh rikutken si ngena ate Dibata, seh maka malem ateta." Enda si harus sigelem i bas kegeluhenta. Maka adi Tuhan mendidik kita, enda segelah kita nggeluh rikutken si ngena ate Tuhan. Engkai maka kita ihajar Tuhan? Erkiteken kita mon-mon lupa kap nandangi Tuhan e. Waktu geluhta senang, lupa kita ertoto, lupa kita ngataken bujur man Tuhan. Ya, bagi tempa-tempa kita la perlu Tuhan. Tapi waktu kita i bas kiniseran, i bas susah, kita mulai ndarami Tuhan, kita mulai tutus, kita mulai ertoto. E maka perlu kita ihajar Tuhan, perlu kita ididik Tuhan. Rusur kusungkun perpulungen enda, apai nge kam rusuren nginget Tuhan waktu susah atau waktu senang? Waktu susah, Pandita, nina. E maka ningku, rusur-rusurlah kita susah, gelah tetap si inget Tuhan. Ya. Jadi kekelengen Tuhan, pesan si seh man banta i bas bahan PJJ-nta enda, kita harus mengubah cara berpikir kita, mengubah cara pandang kita terhadap masalah, terhadap kiniseran, terhadap pergumulan i bas geluhta. Lihatlah masalah itu dari kacamata didikan daripada Tuhan. Itu adalah sekolah iman. Erkiteken kita emkap anakna, maka kita ididikna, kita ihajarnya. Bukanlah suatu hukuman, tetapi itu adalah pembelajaran iman man banta kerina. Selamat melayani man banta si mabai PJJ, Dibata si masu-masu kita kerina. Bujur.